Mae'r darlleniad bore yma yn dod o'r Efengyl yn ôl Marc a'r 3 bennod ar 10. Wrth iddo fynd allan o'r deml, dyma un o'i ddisgyblion yn dweud wrtho. Edrych arglwydd y fath feini enfawr a'r fath adeiladau gwych. A dywedodd Iesu wrtho, a welid i'r adeiladau mawr yma? Ni adewyr yma fain ar fain, ni bydd yr un heb I fwrw I lawr. Fel yr oedd yn eistedd ar fynydd yr olewydd gyferbyn ar deml, gofynnodd Pedr ac Iago ac Ioan ac Andreas iddo o'r neilltu. Dywed wrthym pa bryd y bydd hyn, a beth fydd yr arwydd pan fydd hyn oll ar ddod I ben? A dechreuodd Iesu ddweud wrthynt, Gwyliwch na fydd I neb eich twyllo. Fe ddaw llawer yn fy nwy gan ddweud, my fi yw, ac fe dwyllant lawer. A phan glywch am ryfeloedd a sôn am ryfeloedd, peidiwch a chyffroi, rhaid I hyn ddigwydd, ond nid yw'r diwedd eto. O ble gyd cefyd cenedl yn erbyn cenedl, a theyrnas yn erbyn teyrnas, bydd deyrgrynfau mewn mannau, bydd adegau o newyn. Dechrau'r gwewyr fydd hyn, a chwythau, gwyliwch eich hunain. Fe'ch traddodir chwi I lysoedd a chewch eich fflangellu mewn synagogau a'ch gollsod I sefyll ger bron llywodraethwyr a brenhinoedd o'm hachos I ddwy'n tystiolaeth yn I gwydd. Ond yn gyntaf, rhaid i'r Efengyl gael I chyhoeddi i'r holl genhedloedd. A pha dant â chwi i'ch traddodi, peidiwch y ffryderi ymlaen llaw beth yw ddweud, ond pa beth bynnag a roddir I chwi y pryd hwnnw, dywedwch hwnnw. O ble gyd nid chwi sydd yn llefaru, ond yr ysbryd glân. Brydycha brawd I frawd I farwolaeth a thad I blentyn, a chyfyd plant yn erbyn i'r rieni a pheri lladd. A chas fyddwch gan bawb o achos fy enw I. Ond y sawl sy'n dyfalbarhau i'r diwedd, a gaiff I achub. Ond pan welwch y ffieithbeth diffeithiol yn sefyll lle na ddylai fod, dialled y darllenydd, yna ffoed y rhai sydd yn Jwdea i'r mynyddoedd. Pwy bynnag sydd ar ben y tŷ, peidied y dod I lawr I fynd I mewn I gipio dim o'i dŷ, a phwy bynnag sydd yn y cae, peidied y throi yn I ôl I gymryd I fantell. Gwair gwagedd beichiog a rhai sy'n rhoi'r ffron yn y dyddiau hynny. A gweddiwch na ddigwydd hyn yn y gaeaf, o ble gyd bydd y dyddiau hynny yn wrthrymder na fu debyg o ddechrau'r greadigaeth a greodd Duw hyd yn awr ac na fydd byth. Ac oni bai fod yr arglwydd wedi barhau'r dyddiau, ni fiasau neb byw wedi achub, ond mwyn yr etholedigion a etholodd, fe fyrhaodd y dyddiau. Gyna, os dywed rhywun wrthych, edrych dyma'r Meseia neu edrych dac wef. Peidiwch ei gredu, oherwydd fe gyfyd gai Feseiau a gai broffwydi, a roddant arwyddion ar y feddodau I arwen ar gyfeilion yr etholedigion, petai hynny'n bosibl. Ond gwyliwch wi, yr wyf wedi dweud y cwbl wrthych ymlaen llaw. Ond yn y dyddiau hynny, ar ôl y gorthrymder hwnnw, tywyllir yr hael. Ni rydd y lloer I llewyrch, syrth y ser o'r nef, ac ysgydwyr y nerthoi sydd yn y nefoedd. A'r pryd hwnnw, gwelant fab y dyn, yn dyfod yn y cymylau gyda nerth mawr a gogoniant. Yna'r anfonau yngylion a chynnill I etholedigion o'r 4 gwynt, o eithaf y ddeiar hyd at eithaf y nef.
dysgwch wers oddi wrth y ffugysbren. Pan fydd ei gangen yn ir ac yn dechrau deilio, gwyddwch fod yr haf yn agos. Felly chwythau, pan welwch y pethau hyn yn digwydd, byddwch yn gwybod i fod yn agos wrth y drws. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, nid ar genhedlaeth hon heibio, nes i'r holl bethau hyn ddigwydd. Y nef a'r ddeiar ant heibio, ond fy ngeiriau i, nid ant heibio ddim. Ond am y dydd hwnnw, neu'r awr ni wyr neb, a na'r angylion yn y nef, na'r mab, neb ond y tad. Gwyliwch, byddwch effro, oherwydd ni wyddwch pa bryd y bydd yr amser. Y mae fel dyn aeth oddi cartref, gan adael i di a roi awdurdod i'w weision, i bob un i waith, a gorchymyn i'r porthor wylio. Byddwch wyliadwrus gan hynny, oherwydd ni wyddwch pa bryd y daw meistr y tŷ, ai gyda'r hwyr, ai ar hanner nos, ai ar ganiad y ceiliog, ai yn fore. Rhag ofn iddo ddod yn ddisymwth a'ch cael chwi'n cysgu. Ar hyn yr wyf yn ei ddweud wrth eich wi, yr wyf yn ei ddweud wrth bawb, byddwch wyliadwrus. Nawr fe drow ni at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd ein Duw, ni'n diolch i ti ar yr adeg anodd yma, a'r adeg bryderus yma, yng nghanol yr holl ansicrwydd sydd o'n cwmpas ni. Ni'n diolch am fraint sydd gyda ni o gael troi at ti. Ni'n diolch tra bo'r arbenigwyr yn methu a darogan yn iawn beth fydd yn digwydd nesaf. Sut y gallwn ni atal yr haint yma, a sut y gallwn ni gael gwared arno fe. Ni'n diolch i ti, yn bod ni'n dod yn awr at y Duw holl alluog. Ni'n gweld yn hanallu ni, gweld anallu ar bob llaw mewn gwirionedd, ond ni'n diolch yn bod ni'n dod at Dduw sydd yn holl alluog. Ni'n dod at Dduw sydd yn ddigonol. Ni'n dod ata ti yn awr ac yn gallu gweud yr holl gyfoethog Dduw i olyd ni leihha, tywallta bob peth byw o hyd a'i wyllus da. Un dafn o'i fôr sy'n fôr i ni, nesau at Dduw sydd dda i ni. Ac ni'n gofyn y byddi di yn ein cwnathwyo ni nawr, dan yr amgylchiadau gwahanol iawn i ni ynddyn nhw ar hyn o bryd, y byddi di drwy'r ysbryd glân yn galluogi ni i nesau ata ti, i ddod, nid yn unig am geiriau, ond i ddod a'n calonnau ata ti, i ddod i gyffesu yn pechodau ger dyfron di, i ddod i edifarhau am bob diffyg sydd yno ni, i ddod i afel yn y gras ac i ymnerthu yn y gras sydd yng Nghrist Iesu. Ni'n diolch i ti amdano fe. Ni wedi darllen i eiriau fe eisoes yn dair. Ni'n diolch nef a deiar ant heibio'n eiriau i, nid ant heibio byth. Ac ni yn diolch am y geiriau hynny ar yr adeg arbennig yma. Ni'n gofyn y byddi di drwy'r ysbryd yn agor yn calonnau ni i dderbyn y gair yma ac i'r gair yma weithio yno ni. Ni'n gofyn y byddi di yn rhoi tangnefedd i ni yng nghanol yr holl ofidiau sydd yn y newyddion ac sydd yn ein cliw ni hefyd. Ni'n gofyn y byddi di'n rhoi dyfal barhad i ni wedi darllen yn dair ar hwn y barhao hyd y diwedd a fydd gadwedig. Ni'n gofyn y byddi di'n rhoi gras i ni, ddyfal barhau o ddydd i ddydd, o dan yr cyfyngiadau
sydd wedi I gosod dan y rwystredigaeth o bosib nad ni'n gallu gweld yn gilydd neu ymwneud yn gilydd fel o'r blaen, y bydde di'n rhoi gras I ni. Yn cartrefi, rai o'n ni ar yn pen ein hunain, rai gyda'n teuluodd y bydde di'n rhoi gras I ni. Ddyfal barhau, gras I droi ata ti, gras I fwrw pob baich arna ti, gras I ddwy'n beichiau yn gilydd. I ni'n cofio nawr am yn gilydd, I ni'n cofio am y rhai sydd yn oedrannus yn plith ni ac yn gofyn y bydde di yn I diogelu nhw yn arbennig yn y sefyllfa sydd ohoni. Meddwl am y plant hefyd sy'n colli ysgol, sy'n colli cwmni ffrindiau, colli'r holl weithgareddau arferol. I ni'n gofyn y bydd y cyfnod yma yn gyfnod lle bydda nhw yn gallu gweld nad yw bywyd pobl wedi gynnwys yn aml der y pethau sydd gennym, bod na drysor yn y nef, bod na waredwr i'w geisio nawr ac y bydde di'n defnyddio'r cyfnod tywel yma mwyn I tynnu nhw yn nes ata ti. Ni'n meddwl am rieni hefyd sydd yn cheisio gwybod yn iawn beth I wneud yn y sefyllfa. Ni'n gofyn y bydde di'n rhoi dy ddoethineb I ni'n cyflwyno yn gweinidog I ti hefyd, gofyn y caiff bob gras wrth wenedigaethu nawr, wrth geisio dy wyllus ti, geisio gweld sut mae dy wasanaethu di mewn sefyllfa sydd mor unigryw. A'r swyddogion hefyd, I ni yn gofyn y bydde di yn parhau unon ni'n diolch I ti am bob cysylltiad sydd wedi bod yn ddiweddar. Diolch am y gymdeithas I ni wedi cael yn y gorffennol, ond diolch yn awr am y cysylltiadau rhyngom ni. Diolch hyd yn oed wrth I ni wylio y recordiad yma. Diolch am bod ni'n gwneud hynny gyda'n gilydd ac I ni'n gofyn drwy'r ysbryd y bydde di yn dyfnhau yn hyndod ni, yn helpu ni I gofio am yn gilydd yn y sefyllfa yma. I ni'n meddwl am y rhai sydd yn gobeithio dychwelyd, sydd dramor. I ni'n gofyn y bydd y law di arnyn nhw. I ni'n cyflwyno rhai sydd mewn awdurdod drosto ni. I ni'n diolch yn bod ni yn byw mewn gwlad lle mae yna ryddid. I ni'n diolch am y ryddid, diolch am y tywelwch yr anghyfleistra sydd wedi codi. Ni'n diolch am y modd y mae pobl wedi ymateb yn gyffredinol. Diolch nad oes na unrhyw derfysgodd ar strydoedd. I ni'n diolch I ti am hynny di ac yn gofyn y bydd hynny yn parhau ac yn gofyn y byddwn ni yn gallu dirnad dy wyllus di. Ni'n cofio am pobl ni, ni'n cofio am yn cyd-Gymru ni yn y sefyllfa yma. Ni'n cofio am y rhai sydd yn poeni am ei gwaith, rai sydd yn poeni am ei iechyd, rai sydd yn poeni am y dyfodol. Ac ni'n gofyn trwy'r holl ysgytwad sydd wedi bod y bydde di ar waith, y bydde di yn dangos I bobl mor ansicr, mor ansefydlog yw I bywydau nhw mewn gwirionedd, mor ansefydlog yw bywyd a bod yna alwad arno ni nid I adeiladu yn bywydau ar y tywod, ond ar graig. A diolch I ti am y graig rwy ti wedi rhoi I ni yn Iesu Grist. Felly aros gyda ni heddi nawr. Diolch I ti am ddydd yr arglwydd. Diolch I ti am gyfle I droi heibio o'r chwylion yr wythnos I gael gorffwys ac I gael gorffwys ac ymorffwys yno ti. Gad I ni wneud hynny wrth I ni glywed dau ro glistiau parod I ryndo a chalonnau parod I dderbyn I ni. Llefara wrtho ni.
os gwiri di fod yn dda, edrych arno ni yn dy ras ac yn dy dosturi, mwyn Iesu Grist. Amen. Wrth edrych Iesu ar y gros, a meddwl dan dengau lot, bydd unrhyw fynd i bysio'r byd, a'r holl o ddonian sy'n o'i Wel, diolch am ymuno gyda ni bore yma. Da ni'n edrych ar y gyntaf yn y gyfres fer yma yn Marc, edrych ar benod 13 heddiw. Da ni'n teithio trwy ddiwedd Marc gyda'n gilydd yn arwain at y Pasg gyda'n gilydd. Yn gyntaf, plis trowch at eich Beiblau os yw gyda chi. Os ddim, chi wasgu pause a mynd i chwilio am Beibl. Mae'n dda i chi wybod mai nid beth yw fi'n dweud yw hyn, ond beth mae Iesu Grist yn dweud wrthon ni yn ei air. A hefyd allwch chi edrych falle yn ôl dros y penodau cyntaf o lyfr Marc a dod i ddeall yn union beth sy'n digwydd yn y llyfr. A wrth i chi wneud hynny, dwi jyst am dreulio chydig bach o funudau yn esbonio beth sy'n mynd ymlaen. Felly mae bob efengyl, Matthew, Marc, Luc a Ioan, i gyd yn trafod yr un peth, yr un cynnwys mwy na lai, ond yn dod ati nhw o safbwynt gwahanol yn aml neu o bersbectif gwahanol. A felly gyda Marc fan hyn, mae'n dechrau off y llyfr cyfan gyda dechrau efengyl Iesu Grist, mab Duw. A felly dyma'r unig dro mewn gwirionedd mae Marc yn dweud pwy mae un yn datgan neu yn honni yw Iesu Grist, sef mab Duw neu'n Meseia. A mae'n gadael gweddill y llyfr Iesu i ddangos ac i brofi pwy yw mwyn i ni gael gweld dros ni'n hunain. Nid beth sydd gan Marc i'w ddweud wrthon ni am Iesu, ond pwy mae Iesu ei hun yn datgan ei hunain i fod. A ni di edrych ym Mhenywel ychydig bach o wythnosau yn ôl a falle misoedd yn ôl erbyn hyn, rai o'r darnau yna yn y penodau cyntaf fel ym Mhenod 2 yn gweld
Iesu yn maddau pechodau, Iesu yn iachau dyn nhw wedi barlysu, Iesu yn tawelu'r storm, a Iesu wedyn yn tynnu ysbrydion aflan allan o ddyn. A'r hynna i gyd yn dangos i ni pwy yw Iesu ni, beth yw natur Iesu a beth yw gallu Iesu Grist. A felly mae e yn cael cyfle yn y llyfr yma ni, mae Marc yn rhoi y llwyfan fel petai i Iesu Grist ac yn dangos i ni pwy mae Iesu'n datguddio i hunan i fod i ni. A wedyn o benod 8 ymlaen, ni'n gallu dechrau dod i weld natur y berthynas rhwng y disgyblion a Iesu Grist. Ni'n gweld y disgyblion yma yn dechrau sylweddoli yr ysbryd glân yn agor i llygad nhw. Y Seimon Pedr, pan mae Iesu'n gofyn iddo fe, pwy wyt ti'n dweud ydw i, yn datgan ti yw y Meseia. A felly, hynny, doedd e ddim yn deall pa fath o Meseia oedd Iesu, ar y pryd a mae'n cyrraeddu Iesu. Ond beth mae'n dangos i ni yw fod y stori newid chydig bach, falle yn y narratif yn newid. A mae'n newid eto wedyn ymhenod 11, lle mae Iesu yn dechrau paratoi hunan nawr at groes yr atgyfodiad a dechrau paratoi ei bobl ar gyfer yr hyn sydd o'i blaenau nhw. A felly dyw Marc ei hun ddim yn dweud Iesu sydd yn dangos y pethau yma i ni. A dyma beth sydd gyda ni yn fras ymhenod 13. Mae gyda ni Iesu yn siarad ac yn dweud wrthyn ni beth fydd yn digwydd y mae'n paratoi ei bobl. Mae pobl gyda'r coronavirus yn mynd i chydig bach o baneg ar y degau. Maen nhw yn prynu gwerth 10 mlynedd falle o bapur toilet rhai pobl neu yn stoco lan ar fwyd yn poeni. A pam te? Wel, maen nhw eisiau paratoi ar rhag ofn fod na ddim bwyd ar ôl yn y siop, rhag ofn bod nhw'n rhedeg mas o bapur toilet. A i raddau mae hwnna'n debyg iawn i beth sy'n digwydd fan hyn. Mae Iesu yn gwybod fod y groes o'i flanau, mae'n gwybod bydd e ddim gyda nhw am byth, am nawr, ac felly bydd e yn danfon yr ysbryd glân i breswylio yn ddyn nhw'n lle. Ond cyn iddo fe adael, mae eisiau paratoi nhw. Felly beth mae'n ei paratoi nhw ar ei cyfer yn y benod yma te? Wel, 3 pheth. Yn gyntaf, cwymp Jerusalem a'r deml. Yn ail, erledigaeth Cristnogion, a'r cyfan fydd yn digwydd yn y byd cyn Iesu ddod yn ôl. Ac yna ar y diwedd mae'n sôn am ei ail ddyfodiad bydd e'n dod yn ôl a bydd y byd fel i ni'n ei adnabod yn dod i ben a bydd deiar newydd a nefoedd newydd yn cael ei creu. Felly, ni'n mynd i edrych ar y pwynt cyntaf yna, y deml a Jerusalem yn cwympo ni'n cael ei dinistrio. Felly, fel mae milwyr yn cael ei paratoi ar gyfer y frwydr, mae Iesu yn paratoi y disgyblion fan hyn. Mae'n esbonio iddyn nhw mai nid brenin deiarol yw Iesu fydd yn dod i deyrnasu'n Jerusalem, oherwydd beth mae'n dweud yw ymhen chydig amser, bydd y deml yma yn cwmpo wrth i'r un o'r disgyblion ddweud, edrychwch pa mor ysblenydd yw ein teml ni fel petai'n ymfalchio mor anhygoel yw'r deml yma. Ond mae Iesu'n dweud yn glir, wel, bydd y deml yma yn cael ei chwalu a Jerusalem gyda hi. A felly, mae'n dweud wrthyn ni yn glir iawn, mae nid fan hyn bydd Duw yn preswylio yn y dyfodol. Na beth oedd pwrpas y deml, oedd lle roedd Duw ei hun yn preswylio ymysg ei bobl, lle oedd pobl yn gwybod gallen nhw ddod at Dduw ac i'w bresenoldeb ac yn gallu dod ac offrymu a berthau dros bechod ato fe ac yn y blaen. A bydd a'r choffeiriad yn mynd ac yn dod ac yn eiriol dros y bobl a'i pechodau nhw, dros bobl Israel tu ôl i'r llen. O beth mae Iesu'n dweud mewn gwirionedd fan hyn yw, wel, nid fel hyn fydd hi am beth, bydd y deml yna'n cael ei chwalu, bydd Jerusalem ddim fel oedd hi yn yr Hen Testament. Yn hytrach bydd pobl yn gallu dod at Dduw drwy Iesu Grist. A dim ond trwy Iesu Grist. Bydd dim angen mynd i ryw adeilad mwyn gwybod bod chi yn ei bresenoldeb.
Yn hytrach, mae e'n presennoli ei hunan yn ei bobl ac trwy ei ysbryd felly. A wneud yn unig hynny, ond bydd ddim angen bod ni'n offrymu a berthau ar gyfer pechod mwyach oherwydd fod Iesu unwaith ac am byth wedi delio gyda'n pechodau ni am byth. A felly mae y cyfan wedi ei ddelio gydag e. Sy'n eisiau bod ni'n aberthu wyn neu geifr rhagor. A felly mae Iesu wedi delio gyda'r cyfan. A fel o'n i'n dweud, fel mae Paul yn dweud wrth i bobl yng Nghorynth, ond ni wyddwch mai teml Duw ydych a bod ysbryd Duw yn trigo yno chi. A felly mae Iesu wedi, ar y groes wedi rhwygo llen y deml yn ddwy. Mae'r hawl gyda ni, mae mynediad gyda ni at Dduw y Tad trwy'r arglwydd Iesu oherwydd fod e wedi marw ac atgyfodi ac a fod wedi dangos i hunan a profi hunan i fod yn arglwydd ac yn un sydd wedi delio unwaith ac am byth gyda'n pechodau ni. Ac felly, does dim angen y deml fel mae hi ar hyn o bryd gyda'r disgyblion arnyn nhw mwyach. Ar ôl Iesu farw, bydd dim angen y deml arnyn nhw yn yr un ffordd. Nid lle i gyfarfod a Duw yn unig yw rhagor. Dyw e ddim yn cael ei gyfyngu i fod yn y deml neu yn eu synagogau nhw neu lle bynnag arall bydden nhw'n mynd, ond yn hytrach mae Duw yno ni, yn ei bobl. A mae hwnna'n hyfryd, mae'n gysur i ni wybod hynny yn ein dydd ni. Wrth i ni feddwl, mae lot o bobl wedi bod yn dweud yn y cyfnod yma, nid adeilad yw eglwys ond pobl. A mae mor wir wrth gwrs. Ni yw corff Crist ar y ddeiar a mae'n preswylio yno ni. A felly ni yw'r eglwys, nid rhyw adeilad. A mae hwnna'n gymaint o gysur i ni nag yw pan mae'r adeiladau ni wedi arfer addoli ymyn nhw ar gau ar hyn o bryd. Dyn ni ddim yn cael bod yna. Ond yw hwnna ddim yn rhwystro Duw rhag presennoli hynna. Ac felly trwy ei ysbryd mae e'n arfogi ni, yn ein arwain ni, yn ein nerthu ni, yn rhoi llawenydd i ni a heddwch i ni popeth sydd ei angen i ni. Dych chi ddim yn gorfod bod yn ddiffygiol yn ddim byd yn yr arglwydd Iesu. Mae e'n cynnig y cyfan i unrhyw un sydd yn iddo fe. A mae'n werth gofyn y cwestiwn i ni'n hynny. Ydyn ni'n meddwl fod rhaid mynd i gapel neu bod mewn rhyw adeilad mwyn bod ym mhresenoldeb Duw? Byddwn ni mewn trwbl mawr os yw hwnna'n wir yn ein dydd ni. A mae Paul yn aml yn tystio i'r ffaith fod Duw gyda fe, yn ei nerthu fe ac yn ei fendithio fe pan mae yn y carchar enghraifft, pan mae ar ei ben ei hunan. Ac mae e'n brofiad digon od nag yw ei beidio bod gyda'n teulu ni, gyda'n gweddill y corff Crist, ond eto mae'n gysur gwybod fod yr un arglwydd yn ben ar y corff hwnnw bod ni wedi cael ein gwasgaru. Mae hefyd yn reit ddiddorol i ystyried beth mae Duw yn ei wneud ar hyn o bryd drwy'r feirws yma. Falle bod e'n atgoffa ni o gyfnod yn actau pan mae yr eglwys yn cael ei gwahanu neu gwasgaru oherwydd erledigaeth. Maen nhw'n mynd i bob cornel a maen nhw'n cael ei gwasgaru o gwmpas y byd mewn gwirionedd, ond mae'r efengyl yn cael ei ledeini fel rhan o gynllun Duw. Wel, cynllun Duw sydd ar waith hefyd yn ein dydd ni. A felly pwy o wir beth mae Duw yn ei wneud a sut mae Duw yn ein paratoi ni neu'n ein defnyddio ni ei ogoniant e. Mae rhaid i ni ymddiried felly, allwn ni ddim deall y cyfan, ni ddim yn gwybod pam fod y pethau yma'n digwydd, ond gallwn ni wybod bod Crist ar ei orsedd a fod cynllun Duw yn cael ei weithredu. A mae un addewid gyda ni hefyd yn adnod 13 yn y darlleniad, ar ôl sôn ychydig am yr hyn fydd yn digwydd yn Jerusalem ac yn y byd o'i cwmpas nhw wrth y disgyblion. Mae Iesu'n dweud, a chas feddwch gan bawb o achos fy enw i, ond y sawl sy'n dyfal barhau i'r diwedd a gaiff ei achub. A dyna addewid hyfryd i ni. Mae'r gair Groeg am ddyfal barhau, hwpomeno,
yn llythrenol yn golygu aros o dan neu preswylio yng nghwmni. Felly be mae Iesu'n dweud yw mae rai sydd yn aros o dan i arglwyddiaeth ac yn preswylio gydag ac yn aros yng Nghrist yn ddiogel yn ei ddwylo fe. Maen nhw'n wedi eu hachub. A felly y cwestiwn mawr yw, wyt ti o dan arglwyddiaeth Iesu Grist? Wyt ti wedi rhoi dy hunan i'r arglwydd Iesu? Mae rhai sydd yn Nghrist yn ddiogel am dragwyddoldeb. Ac os ydym ni wedi cael ein achub yn barod, mae'n gyfle i ni roi mawl i'r arglwydd, ein bod ni'n saff yn ei ddwylo fe, ein bod ni'n gwybod wrth i ni aros o dan i arglwyddiaethau, y bydd ein cynnal ni ac yn ein cadw ni. Felly eich bod chi'n teimlo yn wan, yn stryglo, hyd yn oed yn ysbrydol ar hyn o bryd, heb fod pobl o'ch gwmpas chi a fod bywyd mor wahanol a mor... bod chi'n teimlo felly bod chi'n cael eich cyfyngu hyd yn oed. Ond gobyddwch bod yr arglwydd gyda chi, a mi fydd yn eich cynnal chi. A mi fydd yn rhoi y cyfan sydd ei angen i ni, mae'n gwmni i'n henaid gwan ni. Gall dim byd ein gwahanu ni oddi wrtho fe. Wel, dyna ddigon am ran 1. Byddwn ni'n canu can a wedyn byddwn ni'n dod yn ôl i drafod yr ail bwynt gyda'n gilydd, sef fod diwedd y byd yn dod, ond pa wahaniaeth dyle hynny'n neud i'r ffordd i ni'n byw ein bywyd ni. Wel, dyn ni am barhau trwy canu can o fawl hefo'n gilydd. A mae rhan o'r can ma'n deud, tuag at diwedd, ma'n deud, does neb sydd yn debyg, neb i'w gymharu, nawr ac am byth teyrnasu rwyt. Ti bu ar deyrnas, i ti mae'r gogoniant, ti bu ar enw uwch bob un. Da ni'n dod o flaen Duw heddiw sydd yn deilwng o bob fawl, Duw sydd yn teyrnasu, Duw sydd yn frenin ddoe heddiw ac am byth. Felly, nawn ni addolio ble bynnag ydyn ni trwy canu Ti oedd y gair yn y dechreuad. Ti oedd y gair yn y dechreuad, un a Duw yn sydd ddri. Dygoniant cudd mewn creadigaeth, yn eglur nawr i ni yn Grist. O mor hyfryd yw'r enw hwn, o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fy Ion. O mor hyfryd yw'r enw hwn, does dim o'i debyg ef. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. Ti ddim am nefoedd heb ein cwmni, a Iesu ddaeth i lawr ar neb. Fy mhechod cryf dy gariad crefach, dim a rhain gwahanu nawr. O mor hyfryd yw'r enw hwn, o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fy Ion. O mor hyfryd yw'r enw hwn, does dim o'i debyg ef. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. Fe drechais dangau, y llengad ei rwygo, mae pechod ac ymffrosbydd yn ni. Mae'r nefoedd yn ffio, egloni ddogoniant, godais ni ddol o farw Duw. Does neb sydd yn debyg, neb i'w gymharu.
ac am byth teyrnas I fwyd. Ti miau'r deyrnas, I ti mae'r gogoniant, ti miau'r enw yw bob un. O mor ymys yw'r enw hwn, o mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fy Ion. O mor ymys yw'r enw hwn, does dim asau fy blaen. O mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. Fe drechais dangau, ac llengad i'r wygo, mae'n mechod ac yn ffrosbydd yn ni. Mae'n nefoedd yn chrio, yn bod I ddogoniant, godais ni'n ôl o farw'n byw. Does neb sydd yn debyg, neb i'w gymharu, nawr ac am byth teyrnas I fwyd. Ti miau'r deyrnas, I ti mae'r gogoniant, ti miau'r enw yw bob un. O mor ymys yw'r enw hwn, o mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fy Ion. O mor ymys yw'r enw hwn, does dim asau fwy flaen. O mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. O mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. Reit, wel, ni'n edrych nawr ar ran 2 gyda'n gilydd, ac yn y rhan yma byddwn ni'n edrych ar beth mae Iesu'n ei ddweud wrthon ni am ddiwedd y byd fel I ni adnabod e. Yn edrych ar adnodau 31 I 37 os chi'n dilyn yn y Beibl, a plis dilynwch gyda fi. Mae'r geiriau yma, mae'r arglwydd Iesu'n ei ddweud, y nef ar ddeiar ant heibio, ond fy ngeiriau I, nid ant heibio ddim. Ond am y dydd hwnnw, neu'r awr ni wyr neb. Mae Iesu'n symud ymlaen te nawr o fod yn siarad am yr hyn fydd yn digwydd i'r deml ac I Jerusalem, ac nawr yn trafod diwedd y byd, beth fydd yn digwydd ar ôl y cyfnod yma pan fydd pethau yn gorfod digwydd cyn I Iesu ddod yn ôl. Ac chydig bach o waith cartre chi, os wnewch chi edrych yn ôl a darllen o adnod 14 I 30, byddwch chi'n gallu darllen am y pethau yma mae'r arglwydd yn ein rhybuddio ni amdani nhw. Ond rhoi pethau fi eisiau edrych arno gyda chi heddi yw, yn gyntaf te, dim ond Duw y Tad sydd yn gwybod pryd fydd y dydd olaf yma, pryd fydd y ddeiar o'r nefoedd fel maen nhw yn mynd heibio. Yn ail, fod y pethau daearol yn mynd heibio, bydd geiriau Iesu Grist yn para, nid ant heibio, mae'n dweud. Bydden nhw'n aros, bydd addewidion Iesu'n para, bydd ei eiriau o wirionedd yn para, bydd achubiaeth, geiriau achubiaeth, y cynnig yna yn para am dragwyddoldeb. Ac yn drydydd wedyn, mae'n rhoi darlun I ni o sut dylen ni fyw fel pobl gwyliadwrus. Felly pa wahaniaeth dyle hyn wneud i'n bywyd ni? Wel, yn gyntaf te, os mae dim ond Duw sydd yn gwybod y dydd yna, dyw e ddim I ni wybod. Dwi'n gwybod bod hynny'n swnio'n syml iawn, mae e'n syml iawn. Ond ar yr un pryd, mae e'n dweud rhywbeth wrthon ni, dyw e ddim am I ni wybod pryd mae'r dydd hwnnw. Ond yr hyder sydd gyda ni yw fod y diwrnod yn dod, yn sicr o fod yn dod. Beth mae hwnna'n golygu te yw nid mater o os fydd yr arglwydd Iesu'n dod yw e, ond pan fydd yr arglwydd Iesu'n dod. Mae e yn dod yn ôl. Mae'n dod yn ôl I gasglu ei bobl. Mae yna addewid hyfryd arall yn Ioan 14, adnodau 1 I 3 fi'n credu yw nhw. Pan mae Iesu'n dweud hyn, peidiwch ag adael I ddim gynhyrfu'ch calon. Credwch yn yw, a chredwch yn o finnau.
Yn hif yn had mae llawer o drigfannau. Pe na byddai felly, a fyddwn ni wedi dweud wrth eich fy mod i'n mynd i baratoi lle i chi. Ac os a fy pharatoi lle i chi, fe ddof yn ôl, a'ch cymryd chwi ataf fy hun, mwyn i chwitho i fod lle yr wy fi. Ond chi addewid hyfryd bod yr arglwydd Iesu'n dweud mae wedi mynd i baratoi lle i ni. Ac os e wedi paratoi lle i ni, mi fydd e'n dod yn ôl i'n casglu ni. Mae'n dod yn ôl am ei eglwys, a mae eisiau ni ddal gafel ar yr addewid yna. Nid, dyw e ddim i ni wybod pryd fydd e'n dod yn ôl, ond i wybod bod e'n dod yn ôl ac i fod yn barod am y diwrnod hwnnw. Yn ail, mae'n dweud, ond fy ngeiriau i, nid a'n heibio ddim. Os yw hynny'n wir, beth yw yn ymateb ni? Wel, dylen ni fod yn glynu'n dyn ac yn trysori gair Duw. Geiriau'r arglwydd Iesu, addewidion Iesu, ein bod ni'n ei semento nhw yn ein calon ni. Ac os ydyn ni'n gwybod fod y byd yn dod i ben fel mae pam fydden ni'n trysori y pethau yna, pethau bydo, pethau sydd ddim yn para. Felly beth am ni fuddsoddi ein amser ni, ein bywyd ni, yn trysori geiriau Iesu Grist, yr addewidion, y gwirioneddau yna ni'n darllen amdanyn nhw yn ei air e. Dwi'n hoff iawn o Emyn Elfed, mae'n dweud hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd ymddynt sydd, digon byth i'n harwain ni tragwyddol fydd. Maent o hyd yn newydd, maent yn llawn o'r nef, sicrach na'r mynyddoedd yw ei eiriau ef. Dyna mor sicr, mor gadarn, mor barhaol yw geiriau Iesu Grist. Felly beth am i ni lynu, yn enwedig nawr fod ni'n cael ein ynysu, i lynu ac i ddal gafel yn dyn yn y geiriau yma. Yn drydydd wedyn ac yn olaf te, gwiliwch, byddwch yn effro ac yn wyliadwrus. Yn dweud yn adnod 33 ymlaen, gwiliwch, byddwch effro, oherwydd ni wyddwch pa bryd y bydd amser, yr amser. Y mae fel dyn a aethoddi cartref, gan adael ei di, a rhoi awdurdod i weision i bob un ei waith, a gorchymyn i'r porthor wylio. Byddwch wyliadwrus gan hynny, oherwydd ni wyddwch pa bryd y daw y meistr y tŷ, ai gyda'r hwyr, ai ar hanner nos, ai ar ganiad y ceiliog, ai yn fore. Rhag ofn iddo ddod yn ddisymwth a'ch cael chi'n cysgu. Ar hyn yr wyf yn ei ddweud wrth i chwi, yr wyf yn ei ddweud wrth bawb, byddwch wyliadwrus. Chi'n cofio beth wedodd Iesu ar ddechrau'r benod, byddai'n digwydd i Jerusalem ac i'r deml. Wel, yn y flwyddyn 70 ar ôl Crist, dyna'n union ddigwyddodd, cwymp Jerusalem a'r deml. A felly oedd y rhai oedd wedi gwrando ar yr hybydd a wedi ymateb, wedi cael ei paratoi a'i cadw ar gyfer y dydd hwnnw. Bydden nhw gobeithio ddim, enghraifft, yn cysgu ac yn gwesylla yn y deml gan wybod, wel, mae posibilrwydd bod hwn yn mynd i gael ei gwympo unrhyw ddwrnod. Ond beth amdano ni te? Ydy ni yn anwybyddu rhybydd Iesu Grist? Nid am y deml, nid am Jerusalem, ond am ddydd Crist, am ddydd y fan. Fod na ddydd yn dod lle fydd y ddeiar ddim i gael mwyach fel mae yn awr. Ac yn ei le fe bydd nefoedd newydd a deiar newydd yn dod. Ydyn ni'n barod am y dydd hwnnw, neu ydyn ni'n anwybyddu yr arglwydd Iesu? Ydyn ni yn mynd i fod o dan ei arglwyddiaeth pan fydd y dydd hwnnw yn dod? Mae'n debyg fod rai pobl yn anwybyddu y symptomau sydd gyda nhw pan maen nhw'n cael y coronavirus. A beth sy'n digwydd ar ôl amser yw fod hwnna'n costio'n ddrud iddyn nhw. Mae goblygiadau i'r ffaith bod nhw wedi anwybyddu y symptomau a mae'n rhy hwyr falle i'w trin nhw'n llawn ar ôl hynny. Wel, mae hyd yn oed yn fwy difrifol os y'n ni'n anwybyddu symptomau ein pechod ni neu ein natur pechadurus ni. Yr angen am faddeuant ac am gael ein cymodi gyda Duw, ein gwneud yn iawn gyda fe te. Felly beth ych chi'n mynd i wneud? Ych chi'n mynd i barhau anwybyddu? Ych chi'n mynd i ymateb? A ych chi'n mynd i dderbyn yr arglwydd Iesu a maddeuant trwy'r arglwydd Iesu? Ac yn ola te, sut allwn ni fyw fel pobl sydd yn barod? Yn gyntaf, edrychwch ar ôl y tŷ.
Fel yn y darlun yna ni'n derbyn gan yr arglwydd Iesu, mae'n rhoi yr awdurdod yna a'r cyfrifoldeb yna am y tŷ i'r gweision. Wel, y tŷ yw Crist yw eglwys Iesu Grist. Ei di fe yw hi, fe sy'n eiddo'r tŷ, a bydd e'n dod nôl i gasglu'r tŷ hwnnw, yr eglwys fel petai. Ond mae ganddyn ni'r fraint am y tro o fod yn gyfrifol am ac i edrych ar ôl ein gilydd fel yr eglwys Iesu Grist. I annog ein gilydd a cryfhau ein gilydd. Wel, ydyn ni yn edrych ar ôl y tŷ te. Yn ail, gorffennwch eich gwaith. Gwnewch y tasgau mae'r meistr wedi ei roi i'r gwas. Fel ni'n gweld fyna, roedd y gwaith yn cael ei roi, gwaith gwahanol, tasgau gwahanol yn cael ei roi i bob gwas. Ac felly, beth bynnag mae Crist yn ein galw ni i wneud, mae eisiau ni sicrhau bod ni'n ei wneud e. Ac wrth i ni'n wneud e, pan fydd y meistr yn dod yn ôl, mi fyddwn ni'n barod ac yn effro wedi ymroi i'r tasgau yma. A falle mae rhai pethau yn bethau gwahanol mae Duw wedi'n galw ni wneud, ond mae yr arglwydd wedi'n galw ni i gyd i ddal ati, i fod yn ffyddlon iddo fe, i ddal ati i weddio ac i ddarllen y gair gyda'n gilydd ac yn unigol. A felly i'w geisio fe yn ein perthynas ni gyda fe, ac hefyd i gyhoeddi Crist i rhai o'n cwmpas ni. Dyna rai pethau ni ddechrau gyda o ran y tasgau yma mae Crist wedi rhoi o'n blaenau ni. Felly daliwch ati i wneud y tasgau yma yn erth yr Ysbryd Glân. A felly aroswch yn yr arglwydd Iesu yn ei gariad e. Gwreiddiwch eich hunan ynddo fe, a byddwch chi'n ddiogel yn ei ddwylo fe. A fi'n credu bod e'n gymaint o gysur i ni i wybod ein bod ni'n iawn gyda Duw, ein bod ni wedi cael ein gwneud yn iawn. Beth bynnag ddaw o'n cwmpas ni wedyn, ni'n gwybod ein bod ni'n ddiogel yn ei ddwylo fe. A felly dwi eisiau gorffen gyda'r adnodau mae Paul yn ei, geiriau gan Paul i'r eglwys yn Corinth yn 2 Corinthiaid 5 ar y diwedd. Deisif yr ydym dros Grist, cymoder chwi a Duw. Ni wybu Crist beth oedd pechu, ond gwnaeth Duw ef yn un a phechod drosom ni, mwyn i ni ddod yn gyfiawnder Duw ynddo fe. Ac felly, ydych chi wedi dod yn un â Christ oherwydd ei fod wedi cael ei wneud yn un â phechod droson ni. Ydych chi wedi derbyn maddeuant a bywyd newydd yn Iesu Grist, bywyd tragweddol, gan wybod pan ddaw e'n ôl, bydd e'n dod yn ôl i'ch casglu chi. Bydd e'n dod yn ôl ar eich cyfer chi, am ei fod e wedi paratoi lle i chi yn y nefoedd. Plis ystyriwch lle chi'n sefyll ger bron yr arglwydd y bore yma, neu pryd bynnag chi'n gwrando ar y neges yma. Felly pob bendith. Ni wedi orffen felly gyda gweddi. Arglwydd Dduw, diolch i ti, dy fod ti yn ddiw byw sydd yn siarad â ni trwy dair. Diolch arglwydd am yn atgoffa ni eto heddi ein bod ni yn bobl sydd yn gallu dod at y ti o dad yn enw yr arglwydd Iesu. A fod dim angen rhyw adeilad arno ni'n neud hynny. Diolch fod yr arglwydd Iesu wedi arwain ei bobl, wedi'n harwain ni ata ti arglwydd, a fod y cyfan yn ddibynnol ar waith orffenedig Crist ar y groes. Ni'n diolch arglwydd dy fod ti yn un sydd yn ein rhybuddio ni i fod yn barod. A rydw ti hefyd yn ein rhybuddio ni y byddwn ni yn dioddef yn y byd yma yn dy enw di. Ond arglwydd, ni'n diolch yn y cyfan y byddu di gyda ni yn aros yn arglwyddiaethu drosto ni ac yn ein cadw ni, ac hefyd arglwydd y byddu di'n dod nôl i'n casglu ni. Felly arglwydd, helpa ni nawr i barhau i gymhwyso'r gair yma ac i gnoi cil ar y gair yma wrth i ni dreulio ein bywydau ni arglwydd yn dy gwmni di. Bydd arglwydd yn agos ato ni ysgweli di'n dda, yn agos iawn, yn enwedig i'r rhai sydd yn teimlo'n unig ac yn ynysig ar hyn o bryd. Diolch mai ti yw unig gwmni ein hernaid gwan ni. Bydd yn agos felly ar gogoniant a mawl i dy enw di. Amen.